Assalamu alaikum warahmatulláhi wabarakátuhu. Aziya 17 tarík Epril 2018, añí Nur Hawalong ónorare Rohingya Mukor TV-r hóbor fúnaiyum. Ze báiye nine Rohingya Mukor TV-r hóbor fúno, ar share goró, like goró, ónorare special uggúa. Kessú nái, ibá mafi, ibá asé de. Tóile behétor, ónorare ekkán ciz fúnaiyum, foila cúrut, 1973 edde 83 mazé Rohingya lekkíl de hínore, Rohingya lekkíl de hínore fana goijjé de U Min Ching hoódde, tokriban fissá giyé de 6 mac 1 bosór fán, hítara cekot mazé de asé nuksan goijjé de yíanor. Ar dusra diki Aung San Suu Kyi ni rakkóconi de asé Vietnam zaibou. Tesara lombor mazé India mazé gór zoler Rohingyar 11 wan fire service aiyór udda niyai no fare. Héndilla zole, engen zole Rohingyar gór. Ar zedún IDP camp asé, Rohingyar camp asé, ín beggín changing goríbou, larasara goríbou, Bormar faisala. Beci hóñt aziyar hóbor. Ei hóñtottí añí ekkán ekkán point tuliyum, 10 minit baade ókule farai hékule hodún hoiyum, ar uggúat farai ar uggúat hodún hoiyum, zetón furai fari. Foila point, Vietnamor mazé rakkóconi Vietnam zaibou. Kiyá Vietnamor agor hozzo de bout asé, Vietnamottí ebbar duibar no, duibar tinbar foijjonto military government aite lota Vietnamottí hozzo aner de kiyá. 1975-ot mazé lota de asé, Bormar besaharar ottót mazé sahara dil de íba, Vietnam sorkar bóle, Bormar hókumotottí, BBC-r torfótti de asé, céña goijjé en hoór. 1975-ot lota. Toi, yían céña goijjé de, 11 TV-ttí. Beggúnottí tura tura gorí ar hoiyé. Tóile Aung San Gyani, yar age ebbar giyé, yar ebbar zaibou, yar age uggúa duwa raza zin, guzoijjé, híin ó de asé giyé, Vietnamor mazé agottí taalukat goré uwá kiyólla balai. Balai hoódde 1975-ot mazé Rohingyare, 73 mazé Rohingyare, Rohingya lekkíl de re, Rohingyare, Rohingya lekkíl diya, ar Rohingya, Rohingya hodún system banail diya, héçe bútore kissú Vietnamor kissú program asé, bolke kiyá 73 mazé Rohingya lekké, 75 mazé Rohingya no lekké, en hoódde 75-ot, noni, yíantu ho bosór, 3-4 bosór manik Rohingya lekké, tóile taalukat goijjíl lota Rohingyar mamala furai giyói en hoitó sar, kissú buzó ókkole, Vietname taalukat goijjíl lota Rohingyar mamala, Rohingya leká homi giyói en hoitó sar, toi yían óilde murubbi ókkolor buz. Yar baade no. 1975-ot mazé beci thiañ foicá loi military government aiccé de yían yó, raza oinno gín aiccíl de yían yó, beci musaada goijjíl de yían, héndilla ekkán, Vietnam. Te yó de asé Bormar mazé beci komzuri hálot aiccé ar kissúlla zadde, kiyólla hozzo ehóno, 2 point hodún asé. Hozzo. Vietnamor hozzo. Yá húñzite húñzite 5 point hoddúr le hoddúr aiccíl. Tóile de asé 5 point ottí yá húñzite húñzite 2 point hoto asé, húñzibo. Aró beci yá bar zaiyóre de asé, añára edún uijje ar kissú de no farir en hoibolla zadde óile óit fare. Vietnamor mazé, mogor 18 taríkka no, 19 taríkka, 20 taríkkar bútore zaibo buliyóre de asé, Naingendo Taimengen Poko, Naingendo Taimengen tu de asé hóbor nelai. Behétor. Beci decót mazé cánti nuaçer dua, beci decót mazé ebbere, giyari félai de maincóre. Te hétolla buliyóre de asé, íbaye, ekká dec duniyai duñitto sáddiri hál ekká hono híba duara kissú ham ódde hé no, íbaye íba duara nuksan baade. Eto boro, munafek uggwar átot mazé de asé, duniyai thíyaye ót no fán mazé, einla uggwar silki, yíane keéngorí eto duniyair mazé eduggún maincóre keéngorí íbaye de asé, giya di faijje hoódde yían beci, bekkúnore bekuf banaiyóre de, ibá masum boniyóre de, átot loi faijje hoódde yían beci de asé, dhoóñr hotá, duniyai udda bekuf ói zagói ibár hotá hoilé. Yíakkán. Tóile arekkán asé de, Hindustanor mazé kissú gór. Kissú gór Hindustanor mazé Kalinjong hoóde yíanor mazé de asé, kissú gór, accíl de, hintu ín furiyóre sai giyói. Rohingyar gór, e hátgana bout kiyé basai usaiyóre túramura túramura cis raikkíl, nizor fuzi aindor mustakbelolla buli mumikká, mogor hín udda hékkubare furiyóre saigiyói Ruáingar nosíb endila kén, endila kén añáráttu dase nosíbe, endila kén Allar mazé ziyán goré yían bicí behétor bálai goré, mogor toóu insánor bedordi, besobor dile dase bordac nogoré. Hétalla buliyóre cisín hoó za. 11 wán fire service aiyóre uddá nifaiyóre kul gorí nofaré, bekkúare furi saiyégoi. Ape hon dóra diyé Hinduye. Rajnoitik olaye dóra diyé Hinduye. Kiyá? Hítara zaga yíanottú arekkánot loi zaibou goillá, zaga ziyánor mazé asé yíanottú arekkánor mazé lari dibolla. Furi nogilé lari nofaredde, laga yíanot asé, tulon nan ekkán aifódde hétalla automatically lori zaibou goi fura dilé. Kiyá? Hín Bormáttu deikké. Cisín Bormáttu deikké, gura duniyai uddá deikké fura dilé mottor sistemottú manúic arekkúa sistemot fara zagói de. Tuangorottú manúic goribot fara zagói de. Tóile fura dilé mottor cisíyan lof faiyé de hétalla, yíaiyó fura diyóre dase ítarare areggúa sistemor mazé fargari felaiyé de. Zaga yíanottú lari areggúa thambur tole golai diyé ekkúare. Mogor oçé turamura beggíne nizor duk mehénot goríyore kissú UN or card mard diyóre híntu tintu loiyóre soli faittó. Lekin házaró maincótti, bout maincóttu dase ki nam hoó, UN or card uddá giyói de, furi giyói, kessú nái, sáhara, ekka ekka sáhara accíl de hín uddá besáhara ói giyói. Filhál yián ekkán Allar hókum, Allattú bicí mago, Allaye sailé yáttu behétor zagat mazé onoráre foóñsai fare. Besobor óiyore faida noóibo, Allaye ziyán goré bálailla goré. IDP camp. Arkanor mazé zedukkún dase onorá dekór camp asé, Cokto, Cokpru, Sendui, Aikkap, héndilla Rasidong, tóile ya baindé Lapugong, Nappura, eçé baindé, mane nemere liyé ne ki hoó de, nemere hoddúr crowd, Lapugong hoó de, yíanor mazé baindé, aró oinno oinno zagat ó bañdér, ítarar niyot. Onsaingane niyot de fura ór, zendilla duniyai olaye no saiyé, no saiyé men hoi, híbaye hoilde hotá yían borabor, borabor gorédde onorá dekór. Ar ehón zaiyóre fitino. Manúic torottí betor ói gile gomottor, manúic íba mojburot foriyóre, tor yíanoré abbar házir goitté goitté maincór bekuwacot foriyóre, tor yíanoré házir goitté goitté manúic íbattú duk ó de, manúic íba dase bicí bezuut fori zagói de, héndilla ekkán ham gorédde fitino Bormar hókumote. Bormar hókumote, añárattí háilla kam Moge gorér fán lage, tái tái Bormaye gorér fán lage. Yíanoré gom gorí duniyanoré point báfile hókumotor sip sára Moge yó kessú gorí nofaré. Hókumotor dar loi loiyóre kessú dase dóri ainto hoilé Moge añáráre bañdí loi zai faré de. Behétor yían Mogor, añára Mogoré ki nogoríyum de, cisí ar nogoríyum. Añára fóñti táikki de manúic, aindó fóñti tákiyum, lekin añára cisí ar nogoríyum. Aindá yó, tará no tákiyum en hoór kissú obuz maincé hoódde Bangladecóttu ziín hodún de asé Bandorbanottú faraiyé, híin hoódde añára fóñti no tákiyum, añáráre sira gorí zaga do, Mondur uttore en goré en hoór. Lekin Bormar mazé ziín original hodún Mog asé, original hé decór hodún, hé decór meçittú hodún neillé de hodún Mog ziín asé, híine no hoór hotá iín. Híine dec hondilla dolane hala bana meçi orar mazé thaim dar goi. Ze parliamentot mazé só, zeto zon asé, héto zon dui zon asóli manúic óile aró 16 zon de asé nokoli manúic, Bangladecóttu giyé de héndilla manúic. Bangladecór Bandorbonor manúic, Boricalor manúic, Moifuror manúic, héçe zaiyóre MP. Tóile yá tarár mon mozin gorédde, ziín niki IDP camp, Ruáingar camp, ziín niki lari félaibo en hoór, ek zagattú arek zagat loi zaibói goi, iín tarár banaiya camp, banaiya zagat mazé loi zaibói de. Foóila zeçé loi giyé, eçé untí marer marer hoóde, eçé aiyó en hoiyé, éilla ekkán zagat mazé toitta buá goráiye de no, yían dase nizor góror dólmikká, farar dólmikká, alda talda loiyóre, héilla ekkán sistem boni giyé goi yían zaga. Yá, yíanottí itarar hodún banauti zagar mazé, itara banauti zaga hoilé, zaga yíanor mazé bout kissú gorí fare. Fattoror killa banaiyé de onora dekór, onora, killa ziyán banaiyé hoór, killa yíanor mazé uggúa surum, meçi bútottú giyói de, killar bútore zibá niki, killar honó din history ekkán hoilé, incállah, endilla hoiyum. Meçi bútottí, killar fúañr mazottí, meçi bútottí, héçe faár foijjé, hál foijjé, umbariza foijjé, guda foijjé, tóile mura foijjé, hotto boro boro hoddúr, tokoriban 2-3 kilomitar dure zaiyóre de asé ki nam hoó, murar híntu neillé goi, surum uggúa. Fattoror killa, fattoror bútottí, killar bútottí. Híba hondilla en hoilé endilla uá, héçe manúic dekíle asan lore en goríyore. Héndilla uá kuwa íba emika sur háiya kuwar dóil. Tóile banauti cis óile héndilla kessú, bútore buddíyali gorí, maincóre nuksan foóñsaibólla, héçe zaga zaga de asé, itará ki gorér no gorér, kemera dibolla, wales dibolla, ó giya ókkol sistem ókkol banai banai héçe maincóre golaibó. Tóile Ruáingga iye de asé, ki nam hoó, Ruáinggar háselotor bútore de fañs zoinna uggúa manúic faraiyó de, íba Ruáinggar háselotor bútore bolke íba Ruáingga ói no fare, íba bicí de asé uggúa mokbor, mokbor. Inore Ruáingga hotár mazé ki hoó? Tumbe, tumbe. Tóile endilla kissú manúic asé de hétolla buli óre añáráre Ruáingga kemottí ekkuare zagar mazé, ítarar banauti zagar mazé zodi loi zai fare de óile ekkuare maijja, ar mara no foribó, ekkuare maijja. Yián mazé to asé de Ruáinggar hófiya ziyán asé, Ruáinggar ekkán hóbi asé, hóbi yián de asé thani loi zai ki no fare ruwa. Yián tará kontrol gorí raái no fare. Kem lari felaito sádde bana yián kontrol goríbolla buli. Kem lari felaito sádde, cis yiánore kontrol gorí faille, ítarar fura detail tola átot ai zaibo goi. Kiyá, añárattú de hotá buzái de óiya óre manúic asé. Hotá abas ena fa foredde. Kobi kobi kissú hotáttu abas no fa hókumote. Te abas no faile ar yiánor point gúrai no fare de hétolla, buzái de óiya zuj no fa de hétolla, yad asé íba ekkuare hítarar banautir bútotti aiyóre buzái de óiya zuj fai fán. Hétolla Ruáinggar kem zeduggún asé, hín agami baricá no foitte de asé, beggúnore changing goríbo de, héndilla ekkán plan. Tarar bútore ehón zoldittú zoldi karwai gorér. Ar añára ki gorír? Ui Min Cingor ziyán niki añárar Ruáinggar hókore mari goijjé de, híyanor detail añí uwát zaiyóre, MCN ot zaiyóre hoiyúm. Tóile behétor añára ki gorír? Añára ki gorír? Añára tará hoódde ikká zair, tará hoódde ikkattú aiyér, tará hoódde emojin gorír, bana añára naki iín gorír de naki añára aró kissú mumikká thóta gorí óre zaiyum, añáralla kissú ófan. Iín bekkún zodi añárattú present juab dito mone hoilé, añárattú beci talim yafta maincór dorkar, añárattú beci de asé ki nam hoó, siyasotor beci dorkar, añárattú beci Kuran buzonor dorkar. Yián bade ar kissú ói no fare. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Bormar hókumotottí faní kéla no furar. Faní kéla furaile telebicon beggún salu óibo incállah. Noiya hóbor foóñsibo. MCN ot zo. Añára Ruáinggar hók mari goijjé de 6 macor bútore, ek dine raitor thaim diyé de buzái dito hoiyé de, hítar point intu de asé zanaiyum incállah.